yangu nari ngukumbuye cyane wambonye rero bisobanura ko maze iminsi ngahe si ibiri nzano kumureba nukuri nari ngukumbuye cyane ariko uno muhungu yarananutse cyane ureka kunanuka abari mu kuja ngo yarwaye ubuganga ejo buno kaje hano ndavuga ati kari gapfuye ubwo ukuntu kananutse biragaragara uzi ngene nari mwarutse kera yarameze kanje neza ariko ubu nyine yashize no kuri kosa sigariye seko mutazanye ibyo tugagiye umunsi cyane ngo tutuke reka mwana ejo kurya ngabwira nyoko ga yarananiye sinzi we karumva nawe hari amafaranga wasize wamuceceka amafaranga wasize wabaye ubwo sinzoba mvuga nukuvuga ukamusamira hejuru zoza teka rimwe sibe nawe uteke wamusha mu gikoni kandi ushake n'amafaranga agira vuba aha reka nje nitaye leta ikwana ngene uzo kujya byanyu tari mu video ariko ngomba sezere ngene sawa mwana wagize neza kuturamutsa nta kibazo ejo nzoraza no kukureba kuko rimwe tunake niko tunaganira ubwo wari uri gusaba ibyo kugereka ngene tuzobiganira rejo sibavye mugiye mwifata ibapfa kurera uvuye hano nabibwira undi mutu biragenda gute tuzi ko ari ukumusebya uku nguku ni wowe uzubizana byose uko iyo uceceka ibi byose ntibiba bije cyangwa iyo ugira amafaranga yari guceceka nk'agasore yari kuzana ibyo kujya hanze uko ndi muzi ko ari ukumusebya ako nyagasa ubwo ndukigira n'isoni uzundukire imbere y'abana n'abashitsi ntasoni ukuri mu kugira uza wamuceceka uzuceceka niko mvuze nceceka ndi umuntu w'umugabo kurangira aho nceceka untukira imbere y'umwana ubwo ndi woza wiyubaha basi umwana ngo abanze aje mu cumba cyangwa asohoke ubone gusigara untuka ko nanone ga ntako nzanye uri umugabo sinagushatse nico gusa wakoze hari ikindi ico nuko ari ahangaha iwacu nuko ari iwacu wanshakiye hano mu mushasha ari kunshobora oyaye urananiye ngo nizo mwana wagize ndakunaniye nzakugurira ihuzo kagurira umwana ihuzo kurumva ibyo kujya ni jewe inzu ni jewe none kuravuga ukubyo ni ibintu byo kwiyemera ubwo dushita tukibaruguru nande wakazobure uze tuzasubire nuko umeze wamushaka itike niko mvuze shaka itike tugende nikure je nawe n'umwana itike nikure he uyikure he nje ndayikura he norango jana ruguru uri umuntu wo kuja mu bando ko ngo nako gahaya nukuri mukungirira hanga nidushika zoza nkora ibintu byose ariko sinzojya ibishimbo kurumva sinzojya ibijumba sinzojya n'imyumbati oyaye umvaga uburyo yaba kandi sinzoja guhinga uzakora ikino sinzoja guhinga kwica natwashitse mu mushasha uricara nagasagore zoshika mbe kawe ukumeze hano nuko ikose ntano kujana aho uzucecekaga harimo abashitse apana kuvuga ngo nzane ibyo kurya uranyumva ukaza uvuga ngo nzane ibyo kurya nyagasago uzuvugira ku ijwi riri hafi uko nyine mu bashitse uzunkora mu matama umuntu w'umugabo uzunkora mu matama uzuryama wigwazega uko nyine byarahamye neza usigaye nza njyama ndi umuntu w'umugabo njyame haje abashitsi wari utampahaza niba soza baza uzoza ubaheza ikamazi noneho ga wambwiye ngo nta faranga wowe uzigira uzubaza imana nyagwaye zo kuja kuramukanya wagize nabi ko ari zo kuramukanya nyagize neza nawe gusoza ishaki nagasa ibintu sinzi nukuri naho imana kuragiranisha ukunaniye nawe urananiye nawe ndarusha uri mu kuntungura utoke ndi umuntu w'umugabo isi yarashize abagabo bari mu kwicara ngo yaye ngo umugore afite amafaranga oyaye sinzoza gutunga ntunge n'abana banje
Halo. Nibisaba igihe. Ngwino usange kuri handi twaduhurira n'ubusanzwe. Ngwino wasanga idiri yageze ashubushe. Wa mugore yanavuze ahubwo ariko ngwino ndakubwira ibindi turi kumwe. Ntanaguma ntumwanya. Ihuta ahubwo tugire mbikubwire. Bapfa kurera. Bisaba igihe. Amakuru ni meza mfani. Urakomeye. Ni meza kweli ndashima Imana. Idiri rero, idiri gezaho Imana ishaka. Mike nkubwira ko zakunze. Zagenze uterera. Cyagiye ganaragiye. Ndashika ndamubwira. Tuzi ko impano yanje ko yifashe. Takintu uzakora ngo gipfuze. Naho nje amafaranga yanje ndayashaka ndarakubwira uko ibintu biri kugenda. Umvika n'amafaranga wowe. Amafaranga uzobona menshi kandi ahagije. Jo kungena nkora amadiri yisumbuyeho iki faranga zigenda ziyongera. Igihe ari cy'ingenzi. Ndashaka ubwire yaremeye. Sukwemera umuntu arinza gukadira agasaka avuga ngo subireyo kandi wumva ibintu bitazakunze. Yaravuze ngo subireyo. Yaravuze ati ngende kubwire ugaruke kandi tuzi yampano yanje ko yifashe nuko ngatwika umuntu azogaruka. Kuri amugoro ukuntu namubonye afite umushiha afite umutima. Oya nimwe mujana kavuyo nimujana kavuyo igenda kumureba yansohoye gusohora imbwa mu. Oya bisa bitewe n'ingene wagiye umubwira. Umunsi wa mbere kugenda ngo ibiki nguramukunda uzugenda umubwira ibisodo kambwa ati dusohoke. Gusa nizere ko utamubwiye ko kunda gusohora abantu ko ntafaranga afite zo kuzamusohora. Nizere ko ambwiye ko mfite amamodoka mfite inzu ariko utamubwiye byo kusohora. Iyo mubwira ntamubwiye kuzusohora abantu bakarya ibintu ariko wewe nti uzomusohora. Uzogumubwira ibintu avuga musohoke ukambwa ati wagiye gushakisha umupangayi usoje mu nzu yawe iri mu kiriri. Aho ngo umusoje yagusaba gasengisaga niyo makeyi ukayamu uzukubintu zagenze yavuze nzoyakura. None wowe uri kubura sengisa muri yo nama n'ibihumbi 500 uzoyabona azova muri we nta kibazo kuko bimeze. Yavuze yarambwiye wa munsi ati ngwira muhungu agaruke aze twivuganire. Urumva rero urumva igihari niki je ndagiye we uragiye igisigaye nuko uzokora iti ukancungira kandi umunsi badahari nta kibazo cyo gusa ndabapfa kurera usigaye neza. Yasingiye gusigara nje nyine turagiye tuje kumwe abakomi wawe ariko mara ntanga hari aho yatangije gukunda tugaciye kumwe abakomi. Iyo gufite amakususu uzukaga wirakaje kugira simvu kubera ko abuzutsa mu ishonti wasasa. Uko no gusatsa usiganira gusasa. None so abuzutsa mu ishonti nyari gusiga gusasiye ukijya. Ibiko birabaye. Ubu gitanda kirari ya sinavyutse genda uje gusasa. Uzasasa wazutse nyuma yaje. Ico ni ikibazo. Uzosasa nyuma no bazutse. Utinze. Uko usigansiga no gusasa igitanda gushira ishuka hariya. Kwananiwe. Kwarivuga kwananiwe ubikora. Si sasa harirwa kuri. Harirwa kuri. Ntabwo sasa kamwe. Bisaba. Isema uri musozo n'umuntu muzagize. Mono mwana nyoko arana n'impamo ya Mungu kuntako ntaragize. Ari mukundo shuri kivuga muri iyi nzu asiga nyoko uri mukungora no mwitana. Nuko bimeze. Yegisi ameza amenye umugacwamo. Ndacavuga nyoko ndi mukundira gutya akantungura urutoki yicara abashitsi nukuri kw'Imana ndakubwiye yo bari muri Kongo nugukubise gutya kikakota. Ngaho kubita. Ariko ntasoni gukubite ntasoni. Asoni. Urumva nyoka macuga agira. Ndagukubise yaye. Ugeza ukubita mama. Nuko reka mbonye ko twashwanye. Ugeza ukubita. Mbonye ko twashwanye gusa nimbugiye iruhande rwanyu ko urabona ko twashwanye. Mureke turamutorera inyishu muri cicikire ntazosubira